Ahakoa kāore pea te nuinga i mārama, i rata rānei ki āna mahi i roto i ngā tau, he painga tonu i puta ki te iwi Māori. I whakapau kaha a Tā Kereama Latimer ki te kawe i ngā take ōhanga a te iwi Māori ki mua i te aroaro o te kāwanatanga, ā, kātahi anō ia ka heke iho i tōna tūranga toihau o te Uepū Kaitiaki Rēti Ngahere. I whānau mai ki Te Pātū ki te rohe o Te Tai Tokerau i te tau 1926. He 85 tau, kua huihui mai anō ki te whakanui i a Tā Kerema Rātima mō ana mahi. Pai rā te haere mai i te wā ora tonu ana, nē. Kua mate te tangata ka tū te teka, engari ka e ora tonu ana te tangata, ā, ka reka, ka reka rawa atu. He maha ngā rēana kua tipu ake i roto i te wā o Tā Kereama Rātima. Me te kore hoki i mōhio ki te reka o ana mahi i tērā wā. Ko ētahi i whai kē i te huarahi rerekē ki te whai i te mea ngaro e kīia nei ko te tino rangatiratanga. And the reason why we hated him at that time, his simple crime was that he colluded with the Crown. And anyone in our mind that colluded with the Crown was obviously not a friend of Māori and did not support tino rangatiratanga. Mēnā he pura i tērā wā, ināianei kua kite i te hua o ana mahi kerēme, reo, kōhanga reo, pouaka whakaata, whenua, ika, ngahere hoki i te taha o te Rōpū Nahinara. I te pātai a Tā Kereme ki a rātou, Homai tēnei, homai tērā, i whakaae rātou. I hōnoretia mō ana mahi hei kanohi mō te iwi Māori, engari he āhuatanga kāhore i tino rata ētahi e whakanui nei i a ia i te rā nei. You ruined your nighting party, you never held it against us. I te rā nei kua tū kotahi ki te whakanui i a Tā Kereama Rātima. Engari ka nui te mihi atu ki ngā iwi i taetae mai. I te kore a rātou nei i tae mai, horekau a Heta e mōhio he aha ngā mahi o te kaumātua mō ngā iwi. Inā te kōrero, kāhore e kore he toka tū moana. Ka ngaro, ka ngaro, ka ea, ka ea. Tini Molyneux, Te Karere.